Alors, pour ki'n fidel avek nou, bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Dimans, le 5 Mars. Nou demann en leskiz dabor pour sa retar e deswit nou demar avek nou bann size ki domin sa enn aktyalite. Dan bilten tanto, sa dife lo landfill i ankor pe pran, me selman Lazans Servis Tenny Dife e Sovtaz in dir ki pour le moman i anba kontrol. Sa lannen, nouvo plan pour zesyon lapes ton pou ganny kree. Diskisyon lo ki mannyer pou fer sa plan in konmanse Zedi avek en latelye pour diskit lo priyorite e defi sa sekter. Lotorite Lapes Sesel, SFA, in konmans en letid pour regard to sirviv serten lespes pwason apre ki zot in ganny lapes e answit ganny remet dan lanmer. Kondisyon ki SFA in mete sa lannen dan lapes banbara ek move tan i parmi bann konsern ki peser banbara i dir pe fer lapes banbara vin pli difisil ki avan. Nou vwar bann detay. Sa dife lo landfill i ankor pe pran, me selman Lazans Servis Tenny Dife e Sovtaz in dir ki pour le moman i anba kontrol. Pierrette Confiance i anmenn nou dernyen antretyen avek Zofisye Relasyon Piblik SFRSA, Msye Terence Arnfi, ki partaz bann dernyen detay ki nou'n resevwar. Mon isi Providence, lo vizavi sa nouvo semen ki baliz avek highway. E parey zot kapab vwar deryer nou isi, i annan sa dife ki pe flanbe e nou kapab vwar kantite lafors delo ki pe ganny anvoye lo la, sa avek lebi pour kapab met li anba kontrol. E bann zofisye servis Lazans Tenny Dife e Sovtaz in la depi boner apremidi pour zot kapab fer zot travay, menm si parey nou'n kapab vwar pli boner, zot in ganny en pe difikilte pour zot kapab konnen kote bann koneksyon pour zot kapab ganny delo i ete. Me sa ki nou'n kapab vwar la, i annan bokou travayer, e avek mwan i annan Zofisye Relasyon Piblik SFRSA, Terence Arnfi. Msye Arnfi, en pti pe ki bann dernyen travay ki zot in fer depi apre 4 er apremidi ki en lekip ti la? OK, depi 4 er apremidi, i annan en nouvo tim marmay ki'n monte pour nou tenny dife, pour relief bann ki ti la depi boner. So, nou kontinyelman pour kapab tenny dife, nou servi nou bann masin, i annan laponp ki pe ganny servi, nou pe servi en pe foam tou. E anmenmtan, i annan bann excavator LWMA ki pe ede pour met later lo bann larou pour kapab tenny dife. E nou ti'n vwar ti annan bokou, bokou e bokou lafimen, be la nou war plis laflanm. Eski sa i en lenkyetid ouswa nou sipoze rekonforte dan sa moman? Non, non, i pa en lenkyetid. Okontrer, ler nou war bann laflanm, akoz la lannwit pe fer, ou pou war lafimen en pti pe pli pti gin, e la ou pou war en pe plis laflanm. En pe plis laflanm. E letan nou dir laflanm, eski sa dife li menm li, dan son zalantour, in ganny contain ouswa i kapab esape? Definitivman, dife la kote i ete in fini ganny contain, i napa okenn fason ki kapab sorti. I pa fasil pour li kapab sorti akoz nou pe contain tou lotour sa dife. E nou konnen pour dir sa landrwa kot sa larou i ete, i en landrwa ki en pe vid, e loksizenn i fasil pour li kapab sirkile. Kwa ki zot in fer pour kapab anpese ki annan loksizenn ki sirkile anba? Annefe, parey mon pe dir, pour anpes loksizenn sirkile, i annan bann excavator ki pe met later lo la, pour anpes li sirkil plis, epi anmenmtan nou pe servi ankor sistenm cooling, delo, anvoy maksimonm delo lo la. Kantite zonm ki zot in kriye la pour vin ede? Annefe, i annan anviron en trantenn a 40 zonm la, lo scene, e lo stasyon anba, i annan marmay ki pe standby ankor, an ka si i annan en lot lensidan ki arive pour zot kapab atenn lezot scene. E lo kote bann kamiyon, ki kantite ki zot in kapab mete? Annefe, la, pour le moman, nou pe servi de kamiyon, e pli boner, ti annan trwa kamiyon ki nou ti pe servi, nou annan en water bowser avek en fire tender. E apepre ki distans vreman sa dife in arive? Sa dife, annefe, ler ou pe gete, nou kapab met li en distans anviron kot in ale, pe spread, pe marse, i kapab anviron en 100 met, 200 met koumsa distans kot i pe arive. Yes. E parey ti pe dir pli boner, i annan bann dimoun ki reste dan sa zanvirant, i annan bann landrwa kot bann zannimo i ganny garde. E petet ki mesaz pou annan pour sa bann dimoun ki frekant sa landrwa la? OK, pour le moman, nou pou advise bann dimoun pour plito pa servi sa semen, menm bann dimoun ki dan transpor, pa servi semen, semen pour le moman i deza fermen, e lapolis pe fer zot louvraz pour kontrol trafik, si okenn dimoun i antre. Me nou, nou advise dimoun pour reste se zot. E si kekfwa i annan sans ki lafimen kapab afekte zot, si i annan en landrwa zot kapab ale an term lafimen, be sa, public health i pe deal avek, si keksoz i en pe pli grav pour fer bann posibilite pour si arive en letan kot i bezwen ganny evakye. E zot menm zot, nou konnen pour dir zot louvraz se pour tenny dife, lafimen i toksik, ki bann prekosyon ki zot pe pran avek zot prop lekor e zot lasante? OK, nou bann firefighter, i annan bann face mask ki pe ganny servi, bann self-contained face mask ki zot pe servi an ka lafimen, zot pa respir bokou sa bann lafimen. E nou annan nou bann tunic, nou pe servi nou bann safety boots, everything, helmet, tou nou bann proteksyon ki merit servi ler ou pe tenny dife, nou bann firefighter pe servi. Nou konpran pour dir i annan en nouvo laponp ki zot in gannyen, koz lo la. Wi, anefe, i annan en nouvo laponp ki apel en trailer pump ki nou fek gannyen, SFRSA in aste lo son bidze. E sa trailer pump pe ganny servi la, actually, pour nou ganny en pe plis kapasite delo pour kapab servi pour cool down en dife ki pe arive. E kote zot pou pran sa delo pour fer li pas atraver? Delo pe ganny pran dan delo sali li. E zisteman, en kestyon, se ki dernyen konferans ki ti ganny fer regarding ki mannyer pour mentenir landfill, eski i annan serten keksoz ki'n ganny dir dan sa konferans ki pe met an aplikasyon la? Anefe, sa ki pe ganny met an aplikasyon, i annan sa bann materyo ki nou ti gannyen, parey laponp. Sa i pe ganny servi pour kapab mentenir. Me apard sa, bann lezot keksoz ki nou ti diskit lo la, i ankor lo latab, i ankor pe ganny diskite. E pli tar, si i annan en pe plis lenformasyon, nou kapab fer zot konnen. E zisteman, sa ti Zofisye Relasyon Piblik SFRSA ki'n donn nou en bilan lo ki pe vreman arive isi lo Providence. Sa dife ti konmanse boner apremidi e bann zofisye in kapab met li anba kontrol. Sa i sa ki nou Zofisye Relasyon Piblik in kapab dir nou. Dan 4 er, en lot nou lekip ti koz avek bann servis esansyel ki lo teren. Ti annan zofisye sorti kot Lasante Piblik, Lapolis, DRMD ek LWMA. Sa bann zofisye ti eksplike ki mannyer zot travay in ale pandan letan ki zot ti pe met sa dife anba kontrol. Nou ti ganny en call dife anviron 11h58 bomaten, konmkwa ki i annan en dife lo landfill. E la deswit nou ti deploy trwa masin, trwa lo masin, nou de fire tender avek en fire bowser. E premye tim ki ti monte ti annan Ridson antou. Epi ler nou ariv lo scene, bann la in vwar sitiasyon mannyer i ete. So nou ti rod ankor en group dimoun backup, 12 dimoun antou ti monte pour kontinyen deal avek sa sitiasyon dife. E pli tar, keksoz in kontinyen agrav ankor e nou fer plis zonm ankor pour monte. Konmansman lo 11er, dife ti vreman entans, sirtou lafimen, ti annan en bon pe lafimen. Zot pa ankor dan en pozisyon pour dir petet kwa ki'n kapab fer sa dife okazyonnen? Well, pour le moman nou pa kapab donn okenn keksoz pour dir kwa ki'n koz dife. As soon ki nou fini fer tou bann travay ki annan pour fer ek dife, envestigasyon ava konmanse, e la kekfwa nou a kapab determinen kwa ki'n koz sa dife pour arive. An zeneral, ler nou pe gete bann dife ki'n arive oparavan lo landfill, kekfwa son lamas i en pti pe pli gran, pli gran siperfisi, i ti al en pti pe pli bokou letan. Me la, vi ki i zis dan larout, i pa vreman tro bokou, i pa pe afekte en gran lespas. Ki difikilte zot in gannyen pour tenny sa dife? Fe difikilte ki nou kapab gannyen, nou ganny en pe problenm avek bann materyo ki pou servi. Parey foam, epi nou ti annan problenm en pe lo delo, bann lo kote delo osi, nou ti ganny en pti pe difikilte. Apard sa, ti napa gran, gran difikilte as such pour tenny dife. Msye Anfi, konpare ek bann zot bann zofisye sorti kot stasyon, eski i annan lezot stasyon ki'n vin donn zot led? Well, anefe, sirtou ler i ariv bann dife koumsa, tou nou bann partners i vini pour ed nou, parey DRMD, i annan Firemen Airport osi ki'n vini pour asiste nou, LWMA osi avek son bann dimoun, lanvironnman, and all, zot tou zot in la pour asiste nou, lapolis as well. OK, Msye Setou, dir nou en pti pe ki travay ki DRMD pe fer isi. OK, nou rol prensipal se pour nou fer sir ki koordinasyon pe arive ant bann diferan first responding agencies. E baze lo sa sitiasyon, baze lo nou leksperyans dan lepase, nou pe zis separ, kree sa distenksyon ant bann sitiasyon ki pe arive an deor dife ek bann ki pe arive dan dife. So nou annan nou de pwen kot nou'n set up, nou annan nou en command post isi menm kot dife, ki nou, nou pe deal zis avek bann sitiasyon dan dife, e nou National Emergency Operations Center ki pe siport nou, e osi zot pe oversee bann sitiasyon ki annan an deor. Par egzanp, sa issue lafimen Cascade, ki zot in koordin ansanm avek Public Health pour kapab fer en assessment e evalyasyon baze lo sa lafimen ki pe al laba lot kote. Yes. E zot satisfe ki mannyer koordinasyon, bann keksoz pe ganny fer, napa okenn panicking parey nou dir, kot nou pa tro tro konnen ki nou pe fer nou tou? Non, mon krwar tou first response agencies zot okouran ki zot fer, i annan en bon pe aksyon ki'n ganny fer menm avan nou, nou'n vini. E zis en kestyon ki nou'n met tou dimoun ansanm pour nou kapab koze, pour nou kapab bouz dan en sel laliny, menm lobzektif nou tou. Nou ti ganny en call apepre dan 2h30 a 3h mwen kar apremidi avek mon siperyer pour nou al evalye en pti pe lafimen, sitiasyon lafimen ek loder dan Cascade. E nou'n monte, trwa nou zofisye, nou'n monte, nou'n al regard en pti pe Cascade, nou'n al osi Providence andan kot bann GOP holders i reste. E nou'n vwar lo konmansman ler nou ti fek vini, keksoz ti en pti pe pli alarman. Me selman la ler nou pe regarde, akoz nou ti'n menm pran en desizyon pour nou evakye dimoun Cascade. Me selman letan la nou'n reassess, nou'n vwar pour dir pa neseser. So we holding our horses ziska ler nou a gete ki bann mouvman lafimen, divan, nou a regarde ziska ki sitiasyon i ete, konmsi, avan nou kapab retourn ankor lo sa desizyon. Me selman pour le moman, nou pe hold our horses, nou pa pe evakye dimoun, an ka si keksoz i retourn pli grav, la nou ava fer li. Me selman pour le moman, sitiasyon i anba kontrol, stab. Ou nonm GOP holders, nou konnen pour dir i annan en lakaz pre kot landfill laba, ki ou kapab dir nou lo sa bann travayer? Eski zot in ganny evakye? Sa bann GOP holders ki pre ek landfill laba pour Rapid Roofing, li nou'n fini koz ek zot siperyer, zot pou bezwen ganny tire akoz loder i vreman entans laba lot kote. E loder, tou dimoun i konnen pour dir loder i public health nuisance, so nou pou bezwen tir sa bann dimoun dan landrwa. E nou'n fini kominik avek sa lakonpannyen pour tir sa bann dimoun. In fact, i annan trwa, kat zot dimoun, nou pe fer tir zot. Landfill i ouver, Sanmdi konman Dimans, half day. Alor, ler nou ariv dan dernyen check nou ti fer dan 11h20, pour al 11h30, tou keksoz ti anba kontrol. E sa bann ler bann kliyan pe konmans die down. E zis dan bann midi mwen en kar, midi mwen 10, sekirite i alert nou, apre en loperater anler lo landfill menm ki annan en gro dife dan larou, ler nou'n mobiliz nou bann zofisye, ti dan zanmirant menm, nou zis fer li al lo scene, e nou'n al get sa sitiasyon. Sa ki enportan note, se ki a sa pti peryod letan ki mon'n koze la, dife in propaz entans, ki nou war li en pti pe drol sa, konpran? E sirtou dan larou. Larou i pa en keksoz ki bril vitman. E alor, nou annan serten doutans e serten, konpran, nou annan serten lide otre, konmsi nou, i sey dir nou, i pe dir nou ki sa, ou a krwar in ganny fer entansyonnelman. Petet kek sabotaz, be sa nou napa laprev pour sa. Sa petet SFRSA i a ed nou avek zot lanket. Be selman nou war li vreman drol. Par kont, toudmenm ki nou'n fer, nou annan bann zofisye, nou bann operater lo masin, heavy machinery, excavator, in vini, in sey contain sa dife dan son fason. Be selman lefet ki sa in propaz tro vit, nou, a menm moman osi dan bann mwen 10, midi mwen 10, SFRSA ti ganny alerte, alor nou'n zis sey fer nou bout, apre nou'n hand over avek SFRSA e egalman bann lezot antite in antre. Ben, SFRSA i fer zot louvraz, zot arive, zot tenny sa dife soon, parey nou dir. Ki arive ek LWMA apre sa? Ki zot fer la? Nou landfill management approach i kontinyen e parey dan tou lensidan, nou bezwen fer post incident mop up, et cetera. So, nou annan zofisye pe already pe monitor later, kot i deza annan stockpile later lo landfill, e le moman nou dife i met anba kontrol, akoz napa en sans nou antre dan dife avek bann masin la, lavi dimoun i a risk e masin. E alor, le moman dife i anba kontrol, la nou pou vini, nou pou kouver li ansanm avek SFRSA ek DRMD, nou pou rod fason pour nou kapab met sa anba kontrol, apre nou pou annan patrol during the night. E egalman pandan lasemenn ki vini la, nou ti toultan, nou ti annan en proze pour nou kraz sa bann larou. I zis ki sitiasyon ki'n arive la, selman nou'n fini konmans kraz en pe. Nou a zis kontinyen avek bann nouvo larou ki antre, nou kontinyen kraze, akoz masin pe marse up and running now. E nou zis kontinyen avek sa e nou monitor. Avek sa dife ki pe annan lo landfill, highway pou reste fermen pandan lannwit, me nou pou ouver en kote demen granmaten. Si sitiasyon i amelyore, sa kote se zis enn ki desann. Savedir tou bann dimoun ki pou servi semen sid ozordi swar, pas par Cascade, pa pas highway. Demen maten, ler zot pe monte, fer Cascade, me sa ki pe desann, nou pou ouver semen ki desann, pour zot nobou desann pour al travay dan lavil. Si sitiasyon i reste parey, tousala i deteryore, sirman nou pou bezwen kit li fermen. But for now, mannyer nou vwar li pe ale, nou pou ouver li granmaten demen pour dimoun ki pe desann lavil, pour zot nobou akse highway. E touzour dan kad dife lo landfill, plizyer minis ti la osi kot sa dife ozordi, sa i enkli Minis pour Lanvironnman Flavien Joubert, Minis pour Zafer Entern Errol Fonseka e Minis pour Later ek Lakaz Billy Rangasamy. Zot in koz avek nou pour dir nou ki mannyer zot in vwar sa sitiasyon in deroule. Mon krwar sitiasyon depi bomaten, depi ler nou'n vin la, i ti gou pour war sa tim deplway zot bann asset, fer zot plan pour rezoud sa dife, e zot in fer zot plan marse, e zot in war la dan 4 erdtan, me sa anba kontrol, napa problenm. Me selman nou ekspekte ki sa ek SFRSA, akoz zot pe practice sa skill toultan, zot annan zot plan. Tou sa la i mars ansanm, the whole team with the police, with DRMD, with health, ki pe siport nou, tou keksoz i mars tre byen. So very happy with that. OK, mwan mon'n ariv lo teren ver 1 er edmi koumsa. E mon'n obzerve ki bann lekip ti bizi pe travay, e mon war ki zot bann preparasyon ki'n deza konmans fer pour amelyor repons letan i annan dife lo landfill in mars ase byen. Nou war bann lekipman ki la, bann mask ki pe ganny servi. E zis pour fer remarke ki lo landfill ozordi, kouvertir i bokou pli amelyore ki dernyen fwa, ki fer ki dife pa'n propaze, e ki osi bann materyo ki kapab alimen parey larou in ganny mete akote. Alor, menm si larou i pran dife, me son rezon ki'n pran dife, sa SFRSA ek lapolis i ava investigate. Me nou war ki zot in kapab vitman izol li e deal avek li dan en fason efikas. E se sa ki nou le war kot landfill, nou pa pou kapab evite annan dife dan bann landrwa parey, me selman nou bezwen fer sir ki letan i ariv lensidan, tre vitman nou kapab met li anba kontrol. E la, si nou get byen, 4 erdtan apre ki lensidan in arive, sitiasyon anba kontrol, napa okenn risk ki dife pou fannen, napa okenn risk pour dimoun akote. Wi, mon lobzervasyon, parey mon bann koleg in partaze, i sa solidarite, sa linite ki annan avek lekip, e tou dimoun in lage antoure, met lespri ansanm, me selman i annan en plan, me zot in atak keksoz, sa i vreman fantastik. E sa ki mon le dir, mon le profite, parey mon bann koleg in dir, remersi tou bann dimoun ki'n involve, depi SFRSA, LWMA, lapolis, bann lotorite lasante, Public Health Authority, bann zournalis, zot menm zot in la, bann travayer ki'n travay tre dir, e zot in devoue, menm dan zot letan dezennen, zot in kontinyen travay dir, alor i fantastik. I montre nou Seselwa, nou kapab ini ansanm e travay dir ansanm dan en lespri solidarite. Apre ki dife ti konmanse lo landfill Providence, nou premye lekip ti ariv lo semen highway en pti pe apre midi edmi, pre obor kot dife landfill ti pe propaze. Shelda Cometan, nou zournalis, i dekrir pour nou en pti pe ki mannyer sitiasyon ti ete. Parey zot kapab pe vwar, sa gro lafimen nwar ki nou ti pe vwar depi bomaten in konmans eklersi, ki vedir ki bann zofisye servis tenny dife pe reisi met sa dife ki'n pran isi lo landfill anba kontrol. Sa spesifikman i sa bout kot zot zet bann vye larou, i baliz avek semen highway. Nou ti ariv isi dan ver midi 41, apre ki nou ti'n ganny lenformasyon ki ti annan en dife ki ti'n konmanse isi lo landfill. Dapre zofisye sekirite ki travay isi lo landfill, i dir ki dife ti konmans en pti pe avan midi. Se li menm li sa zofisye ki ti call servis tenny dife, kot i ti aprann ki ti annan dimoun ki ti'n deza call servis tenny dife avan sa. Ler nou ti ariv lo senn, ti deza annan de kamyon tenny dife ki ti deza la, e en trwazyenm ti ariv preske an menm tan avek nou. Nou'n kapab obzerve a sa pwen la ki ti annan deza serten travay ki ti pe ganny fer pour esey met sa dife anba kontrol. Ti annan de excavator ki ti pe esey retir en pe bann larou lo ki baliz en pe pli obor semen, sa pour anpese ki dife i sape. Me i paret ki sa travay ti en pe difisil, e anmezir ki dife ti agrandi, dimoun ki ti'n arete en pe partou obor semen ti ganny demande pour avans en pti pe pli lwen, sa 200 met, akoz ti annan serten risk ki sa dife ti pe kapab koze. Plizyer repriz, ti annan bann labrez ki ti kit dife e sot lot kote semen, kot dife ti konmanse, me ti annan zofisye ki ti la, ki ti vitman kapab tenyen. E ler nou'n arive osi, nou'n vwar pour dir ti annan en pe difikilte ki servis tenny dife ti pe gannyen pour kapab met keksoz an plas pour konmans tenny sa dife. Zot pa ti pe vwar bann pwen pour zot kapab ponp delo, ki fer ki ti annan zofisye ki ti bezwen roul en pe sa bann ros ki zot ti'n met dan milye ki separ sa de semen highway pour monte ek desann, pour zot kapab fer plas pour kanmiyon pase, pour kapab ponp delo sale dan lanmer. Ale, ale, dousman. Ale, ale, ale. Ale. Ale, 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 ale. Ale, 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 ale. Apard ki bann servis esansyel ki'n mobilize isi lo senn, i annan Minis pour Zafer Entern, Errol Fonseka, ki'n la depi pli boner pe obzerv en pe sitiasyon, e in ganny zwenn apre avek Minis pour Lanvironnman, Flavin Joubert. A sa moman la, nou napa lenformasyon lo dega ki sa dife pe fer isi lo landfill, me nou ekspekte ganny plis lenformasyon avek bann zofisye servis esansyel pli tar. E touzour dan kad dife, Pet Haven, en shelter pour zannimo, ti bezwen evakye tou zot zannimo. Sa ti akoz Pet Haven i direkteman anfas avek landrwa ki sa dife ti konmanse, e zot in eksperyans lafimen e lasaler tre ekstrenm. Travayer Pet Haven ansanm avek volonter ti pe debout obor semen avek sa bann zannimo pour esper sa dife arete. SSPCA, ki osi baze dan sa zanmirant, in dir ki zot pa ti bezwen evakye, me zot annan en zofisye, eskiz mwan, ki pe monitor sitiasyon. Dapre sa ki nou konpran, Pet Haven in konmans retourn zot zannimo apepre 6 er, ler dife ti anba kontrol. Nou kontinyen avek nou bilten. En plan pour zesyon lapes ton pou ganny fer sa lannen. Diskisyon lo ki mannyer pour entegre sa plan in konmanse Zedi sa semenn e pou kontinyen semenn prosenn. En lekip spesyalis pe diriz sa bann diskisyon e i annan plizyer partner sorti dan diferan sekter lapes ki pe asiste sa latelye. Sa lekip i ekspekte ki avek rezilta ki sa bann diskisyon, zot pou fini sa plan zesyon an Zen sa lannen. Lasal lotel Eden Bleu ti ranpli avek spesyalis lapes. Ti annan syantis, ekonomis e reprezantan sorti kot SeyCCAT, IDC, SFA, IOS, Gard Lakot, IOT e plizyer lakonpannyen prive parmi lezot. Sa gran group spesyalis in zwenn ansanm pour debat e diskit lo meyer fason pour sekter lapes bouz devan a lavenir. Lapes Sesel i annan diferan kalite domenn, diferan kalite lapes. E lapes ton, an zeneral, pa'n zanmen ganny met ater e ganny dekortike pour anba en plan pour gete ki mannyer nou pou devlop li, ki mannyer nou pou protez li. nou bezwen fer plis avek mwens. Nou bezwen lapes mwens, me selman nou bezwen ganny plis benefis atraver sa lapes. Alors, sa plan i pou permet nou annan en vizyon pour lavenir, en vizyon lo soutenabilite, akoz nou anvi lapes pandan plizyer lannen, de dizenn lannen ankor. Pour Sesel, lapes i en sekter ekonomik vreman, vreman enportan. Ou konnen parler nou pe mazin zis akoz nou eksport en pe ton. Ou konnen konbyen fanmir i viv lo la, konbyen dimoun i devlop zot biznes lo la, kantite aktivite i annan otour Port Victoria. Me tousala nou bezwen met li dan en bon framework. Jude Bijou, ki ansarz sa lekip, in eksplike ki mannyer sa bann diskisyon pou marse. Nou bezwen devlop sa plan, selman nou bezwen fer li, ki nou apel sa en stakeholder driven process. Savedir se bann stakeholder ki pou dir nou ki direksyon pou ale. Nou, nou la, nou travay se pou pran bann lenformasyon nou gannyen avek stakeholder e met li ansanm dan sa plan e pou facilitate sa prosedir. Alor nou pou pe koz lo tou keksoz, konmansman, en vizyon pour lapes ton Sesel, ki nou bann goal an term, dizon, stock, bann goal sosyal an term finans e osi an term gouvernans. Nou annan en lot workshop Mardi avek Merkredi semenn prosenn. E sa en workshop li, i pou en plan devlopman pour lendistri ton. Akoz lendistri ton, i annan lapes, apre i annan tou bann servis ki'n devlope otour lapes ton. Dizon, servis reparasyon, servis ki annan pour fer avek clearing and forwarding, servis ki annan pour fer avek lanplwa. So nou pe diskit tou sa bann issue ankor ki mannyer nou kapab annan en lendistri konmsi ki fonksyonn efikasman e ki nou kapab servi sa ton ki nou pe lapes, ouswa ki bann bato pe lapes, pour nou kapab anmenn benefis sosyal e ekonomik pour pei. Partisipan in dir ki sa premye lazournen in al byen. Sa rankont, pour konmanse, in vreman enteresan. E i enn ki mon krwar ki nou ti'n bezwen pour en pe letan. Involvement tou bann stakeholders parey nou menm dan sa lendistri i enportan. E i en linisyativ ki gouvernman in pran ki nou vwar li vreman, vreman enteresan. E nou vreman kontan pour ganny sa loportinite pour partisip la. Nou bann konsern, nou bann pwen ki nou anvi ganny enkorpore dan sa plan, i ganny diskite ozordi e sa i enportan pour asiste gouvernman dan sa konsep ki zot pe esey etabli atraver sa enplimantasyon, sa plan, sa enplimantasyon. Mon war sa rankont in byen deroule depi bomaten. Nou'n ganny en bon pe partisipasyon bann stakeholders ki dan lapes ton. Parey dan lepase ler resours ti an abondans, petet i pa ti vreman en nesesite pour nou annan en bon stratezi. Me parey zot okouran, i annan bann stock parey yellowfin ki an se moman i overexploited. Nou nepli annan sa resours an abondans, so nou bezwen annan en plan stratezik pour nou fer sir ki nou take into consideration diferan konponan nou bann sekter lapes. Stakeholders osi partisip ladan, akoz sa bann plan, sa plan pou enpakte lo zot, so that's why nou pe rod zot lopinyon pour fer sir ki lentere tou bann parti prenan i ganny pran an konsiderasyon. Avek rezilta sa diskisyon, sa lekip i ekspekte ki zot pou annan premye draft sa plan an Avril sa lannen e enn final i ekspekte fini an Zen. Lotorite Lapes Sesel, SFA, pe fer en letid dan to sirviv serten lespes pwason tel ki bourzwa ek zob, apre ki zot in ganny lapes e answit ganny remet dan lanmer. Sa i swivan regilasyon ki'n ganny enplimante ki dir ki serten lespes pwason pa anba 32 santimet pa sipoze ganny lapes. Sa letid i anliny avek plan zesyon laliny e kazye lo plato Mahé ouswa Plateau Trap and Line Fishery Co-Management Plan ki'n lanse resaman pour asire ki annan lapes soutenab dan pei. Marissa Anta i form parti sa lekip 11 travayer Departman Resers kot SFA ki'n partisip dan premye faz sa resers ki ti fer le 6 ziska le 17 Fevriye. Pandan 2 zour, Marissa ek son lekip ti pran bato resers L'Amitié pour al lapes dan rezyon Was Mahé. Lobzektif sa resers se pour soumet bann pwason, tel ki zob ek bourzwa, anba bann menm kondisyon ki zot pas atraver a sak fwa ki en peser i atrap e rezet zot dan lanmer si zot pa anba 32 santimet. Sa proze i vin anliny avek sa Mahé Plateau Trap and Line Fishery Co-Management Plan, ki son bi i pour promot lapes soutenab. E dan sa management plan, i annan bann mezir tel ki sa size limit, E pour nou asire ki sa size limit i marse, fodre i annan ase pwason ki pe ganny sirviv ler zot ganny lapes. So sa proze son bi i pour mimik bann lapes parey sa bann peser pou fer, e pour gete si zot sirviv apre ki zot ganny large. Akoz ler ki sa pwason i ganny monte, sa sanzman presyon i fer ki swa son vant i gonfle, son swimming bladder i gonfle, ki montre ki son vant pe gonfle, son lizye i sorti, ouswa son intestine i sorti par son labous. I bann keksoz ki arive. Pour sirvey ki mannyer sa bann pwason i fer apre ki zot in ganny relarge dan lanmer, SFA ti met de kazye dan lanmer Plato Anse La Mouche. Kot la sa lekip ti sirvey sa bann pwason ki zot ti'n atrape pour anviron 48 a 72 erdtan. Apard ki zob ek bourzwa, SFA pe osi fer sa resers lo Vieille Makonde, Vavara ek Bordmar. Nou'n swazir plato laba Anse La Mouche akoz laba i kalm e i annan sa depth 15 met, ki in fer nou fasil pour nou met nou cage laba. I napa okenn lenportans kot nou'n mete. Nou pe lapes partou, nou'n zis met sa cage laba pour nou met nou pwason ladan, ki laba i ti pli an sekirite pour nou. Atraver sa resers, SFA pou kapab determinen si sa regilasyon ki an plas, ki dir ki peser pa sipoze lapes bann lespes pwason par anba 32 santimet, e si zot atrap sa bann pwason pour relarge, i enn ki fezab. Pour le moman, nou napa tro kapab donn tro gran lenformasyon, me selman nou'n vwar ki i annan distenksyon par lespes, pa tou ki zot annan menm nivo vilnerabilite. I annan ki ase rezilyan. Nou pou feed sa bann lenformasyon avek Fisheries Management ek bann lezot sekter, e lo zot kote, si i annan okenn azistaz pour fer avek okenn regilasyon, sa i depan lo zot kote. Dezyenm faz sa proze pou fer an Mars. Depi ler ki sezon lapes banbara in ouver an Oktob lannen pase, bann peser banbara nepli annan drwa lapes en lespes banbara ki apel kokosye blan oubyen white teatfish. Sa desizyon pour ban lapes kokosye blan i baze lo en resers ki Lotorite Lapes SFA in fer e ki montre ki stok sa lespes banbara pe redwir dan en fason alarman. Nou ti alor koz avek serten bann peser banbara ki'n partaz avek nou zot perspektiv lo ki mannyer zot war lapes banbara pe deroule depi ki sezon in ouver lannen pase. Banbara ki annan plis valer lo marse se kokosye blan, me selman parey nou konnen kokosye blan SFA in ban, in ferm nou pour 3 an. Prezan bato, konman lizin, tou pe soufer. Akoz en lannen nou ti abitye anmas lavaler 375 000 roupi kokosye blan, which suddenly in ganny koupe pour nou. Gouvernman krenn nou lager, syantis dir pa pou kapab ouver isi laba. Me selman si ou demann bann plonzer la, zot dir ou zot war kokosye blan, kokosye blan i annan. E kokosye blan i en lespes ki nou'n toultan meet nou kota dan lepase. Selman ti fer en resers, zot dir nou i an disparisyon, zot dir nou isi laba nou pa fouy konnen ki syantis. Me selman la ozordi ou war lepav in ganny ban, gouvernman i boykot lepav. Me selman nou napa drwa boykot kont okenn resers nou. Selman nou toulezour ki plonze. Wi, zot pe lapes zot, within zot kota, me selman pa zis sa fakter ki afekte en stok. I kapab sanzman klima, i kapab manze, kokosye blan, i kapab i annan serten lannen ki zot pa pe reprodwi as much ki zot sipoze fer, e sa i diferan fakter ki kapab afekte stok. E zisteman, nou pou annan en pli gran reportaz lo sa size lapes banbara apre meteo. Nou kontinyen avek nou bilten. De zenn sorti Moris in pran premye ek trwazyenm pozisyon dan konkour Innov Bleu. En zenn sorti La Réunion in sorti dezyenm. Sa konkour i form par Forum Rezyonal pour bann zenn antreprener dan lekonomi ble ki ti pe deroule sa semenn kot ICCS. Seremoni prezantasyon pri ti fer Vandredi kot ICCS menm. Saviez-vous que l'île Maurice en 2020 a été nommée numéro 1 des produits pour la surutilisation des pesticides ? 2800 kilos par kilomètre carré. Énorme. Zenn Morisyen Johan Gallet i gran ganyan konkour Innov Bleu, en konkour ki target bann proze baze lo lekonomi ble. Son proze Safe Life Organics i annan menm non avek son lantrepriz ki fourni son pei Moris avek langre fer a la baz goman. Johan, ki oparavan ti en pilot, ti konmans sa proze ansanm avek son papa an 2020. Fini mon lisans pilot lavyon an 2020. Anfet, mon'n ganny li zis de trwa zour avan COVID-19 in arive, lockdown la in arive. Donk, kan mon'n rant Moris, pa ti annan job, pa ti annan lavyon vole, e donk mon ti bezwen fer en zafer, mon ti bezwen konmans fer en travay, parski mon pa ti kapab res lakaz fer nanryen. E nou'n panse ek mon papa, nou'n al lo lide goman. gomon, nou'n konmans ramas gomon, lezalg, e nou'n konmans fer nou bann premye konpos. Bann konpos la ti bon, nou'n fer bann tes, bann kliyan in kontan li. Apartir la, de fil an egwi, nou'n lans sa konpanyi la, e ozordi, ben, nou panse ki nou kapab fer en gran zafer avek sa. Sa fer 2 an edmi ki mon pe travay lo sa proze la. E pour ariv premye lo en konpetisyon koumsa, ben, se zis de lafyerte, bokou travay. E mon panse ki avek tou sa ki nou'n fer sa semenn la, nou kapab fer kontak avek dimoun dan tou bann lil Losean Endyen e kontinyen travay ansanm pour amelyore linovasyon ble atraver nou zil. Johan ti parmi 10 partisipan pour ariv dan final sa konkour. De Seselwa ti parmi. Sa i Andre Accouche ki son proze i baze lo en platform medya sosyal, Hyperwave, ki konsantre prensipalman lo losean, e Mia Born ki son proze i viz lo kreasyon bann bato ton ki fonksyonn lo 50 poursan lenerzi soler. Renyonnen Pierre Tambouran in sorti dezyenm avek son proze Biofuel ki pe travay lo la depi 2018. Bi se pour resikle delwil kwi manze pour fer karbiran pour transpor. Donc le constat, il part de ce qu'on vient de voir dans la salle. On mange tous de la friture et en fait, on ne sait pas quoi en faire de l'huile qu'on a produit ou qu'on a consommée chez les restaurateurs. On s'est rendu compte qu'à La Réunion, c'était une ressource exploitable parce qu'elle n'était pas collectée et pas dans un circuit de valorisation. Dan trwazyenm pozisyon, sete ankor en Morisyen, Lalita Porbo Djangui. Li osi, parey Johan, son proze i baze lo son prodwi Recycle Moi, ki deza a laporte konsomater Moris. Sa i bann prodwi saniter pour madanm ki ganny fer alabaz banbou e ki biodegradab. Isi osi annan en mansyon spesyal pour Anthony Ludovic sorti Madagaskar, ki son proze Blue Impact i baze lo resiklaz salte ki sorti dan larivyer pour anpese ki i desann dan lanmer. Sa konkour Innov Bleu, ki'n deroul depi Lendi dan Forum Rezyonal pour bann zenn antreprener kot ICCS, in vwar partisipasyon 76 zenn sorti dan bann pei larezyon. Fondasyon Zil Sesel, SIF, pe organiz en lamars pour edik dimoun lo vol kokodmer e SIF pe envit tou dimoun pour partisipe. Sa lamars i form parti en seri aktivite ki pe organize pour selebre 40 an depi ki Vallée de Mai in ganny enskri konman en patrimwann mondyal. En reportaz Sandra Laporte. Fondasyon Zil Sesel, SIF, pe rekonmans son aktivite lamars pour edik dimoun lo vol kokodmer apre 2 an ki i pa'n ganny fer akoz COVID-19. Sa fwa si, i pou koensid avek 40 an depi ki Vallée de Mai in ganny enskri konman en patrimwann mondyal. Lamars pou fer le 24 Mars. I ti le 9 Desanm 1983 ki Vallée de Mai ti ganny enkli dan lalis UNESCO konman en sit proteze akoz kokodmer i pous natirel e an abondans. E SIF i oule fer sir ki i reste leka. Li sa lamars i pou konsantre lo bann zefor ki SIF i mete pour li kapab protez sa sit patrimwann mondyal ki pe selebre 40 an. E osi nou anvi anvoy en mesaz deor avek manm piblik pour dir zot ki bann aksyon detrimantal, par egzanp, en aktivite prensipalman vol koko ki arive dan Park Nasyonal, i met an danze nou sit patrimwann mondyal. E nou le 24, nou la al eko sa deor avek manm piblik pour sansibiliz zot akoz ki nou bezwen protez sa lafore kokodmer pour zenerasyon fitir. E an tou, sa li menm li ki'n fer nou kapab ganny sa stati konman en sit patrimwann mondyal. Mon krwar dimoun i bezwen rekonnet sa ki i annan bann valer iniversel sibstansyel ki nou bezwen fer sir nou proteze. Bann lorganizasyon ek endividi i ganny envite pour partisipe. Si zot oule okenn lenformasyon plis lo sa lamars, zot kapab ganny kontak ek mwan menm, Miss Maria Brioche, dan Vallée de Mai, lo nimero kontak 2 54 30 26, e zot a ganny plis detay e sign up pour zot zwenn nou pour sa aktivite ki nou pe konsider li konman tre, tre enportan. SIF i dir i annan dimoun ki pa ankor konpran ki valer Vallée de Mai i annan pour lemonn e akoz i bezwen ganny proteze. Bann diferan aktivite ki pou organize apartir sa mwan ziska Desanm pour endik zot lo sa. En msye 24 an avek nasyonalite Filipino ki reste La Gogue in admit dan unit swen entansif lopital Sesel apre en aksidan moter ki'n arive Anse Etoile ozordi granmaten. Lapolis ti resevwar lenformasyon lo sa lensidan ver 1h13 bomaten, e dapre rapor preliminer, eskiz mwan, sa msye 24 an ti pasaze lo sa moter. Drayver sa moter, en zonm 26 an, ti perdi kontrol e al rann lapel anba semen. Sa pasaze 24 an i ti dan en leta kritik e lapolis in konmans en lanket dan sa ka. In en plezir pour prezant ou sa enn bilten nouvel. Mersi pour ki'n swiv. Bonswar e bonn kontinyasyon lasware avek SBC.